א גוטע וואך, א גוטע וואך רבותי. שטייען מיר דא מוצאי שבת קודש. מוצאי שבת איז דא א ענין צו פארציילן סיפורי צדיקים. צדיקים האבן געטייטשט כי בשמחה תצאו, האבן זיי געטייטשט די פסוק כי בשמחה מיט די מידה פון שמחה, תצאו קען מען ארויסגיין פון אלע פראבלעמען. ווען מיר פארציילן דא א מעשה פון די ענין פון שמחה, סיפורי צדיקים לכבוד מוצאי שבת. איך וויל דא ארויפרופן אונזער חבר הרב בערנשטיין, אינו דומה שמיעה לראיה, זאל ווייזן פארן עולם ווי מיר גיימער. ביים צמח צדק האט די סיפור פאסירט, ווען מיט חסידים א פארברענגען געפירט, די חסידים מיט דארשט געטרינקען, אין טיפע מחשבות פון חסידות פארזינקען. מען גיסט אן גלעזלעך משקה איינס נאכן צווייטן, די שמחה טוט זיך גאר שנעל פארשפרייטן, מיט הארציגע ניגונים געזאנגען, אבער פלוצלינג די משקה איז אויסגעגאנגען. מען קוקט און מען זוכט און עצות מען קלערט, יעדן פלאש אויפן טיש שוין איבערגעקערט, באשעפער מיר ווילן זיך פרייען למען שמך, נישטא מיט וואס להשקות צמאי חסדך. די צמח צדק בעט פון א חסיד גאר געטריי, זאנוויל טו א טובה ברענג אים משקה גיי, גלייך אויפן רבינ'ס באפעל געשווינד, ער לויפט אין די גאסן זוכן ברויפן מציל. ס'איז שפעט אין די נאכט, נישט אפן קיין געשעפט פון די גוטע שארפע סחורה ווי מען טרעפט, ער זעט פון די ווייטן ס'איז ניכר, ס'קומט אים אנטקעגן איוואן דער שיכור. ער גייט דארט אזוי מיט וואקלדיגע טריט, ער נעמט א באטל וואדקע מיט א גוטן אפעטיט, אזא אוצר ער טוט פארמאגן, אוי הלוואי הלוואי פארן רעבן צו טראגן. לאמיך נאר מיט אים דעם געשעפט שליסן, און ביים פארברענגען וועט זיך ווייטער די משקה גיסן, צום שיכור לויפט ער צו דעם מקח צו מאכן, אבער דער גוי טוט אים אין פנים לאכן. ניין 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 שרייט ער בשום אופן, דעם פלעשעלע וועל איך דיר נישט פארקויפן. ער כאפט עס אן לאזט עס נישט ארויס פון האנט, זאנוויל שטייט און העכערט דעם פרייז נאכאנאנד. ביז 15 רובל טאוולענע טעקילן, אזא געלעגנהייט וויל ער נישט פארשפילן, מער פון דעם האט ער שוין נישט אין זיין טאש, אבער איוואן דער שיכור איז נישט מוותר אויפן פלאש. זאגט אים זלמן, א קשיא מיר עס פלאגט, פארוואס האסטו 15 רובל אפגעזאגט? זיך באנארישט אויף אזא פרייז, וואלסט געקענט דערמיט קויפן די האלבע גאס. איוואן ביסט נישט קיין נאר, דיין קאפ ארבעט גוט, וואלסט געקענט ווערן אן עושר אין איין מינוט, קוק ארום די אלע הייזקעלעך קליינע, זיי וואלטן געקענט גאר ווערן דיינע. איוואן קוקט צוריק מיט א בליק פון רחמנות, און ענטפערט אים מיט שפאס און ליצנות, זאנווילע אוי זאנווילע דו נאר איינער, מיט דעם פלעשעלע ווערט גאנץ פעטערבורג מיינער. איך טרינק און איך טרינק און איך ווער גאר הויעך, איך קען דעמאלט זען וואס איך וויל אין מיין מח, איך קען דעמאלט זיין ווי די שר ווי א גביר, דעמאלטס בין איך בעל הבית און עס האט נישט קיין שיעור. אוי זאנוויל לויפט צוריק צום רעבן מיט זריזות, דער עולם קוקט אים אן די משקה וויזעס, רבי קיין משקה האב איך נישט א שאד, אבער כ'האב געברענגט אן אנדערע אוצר השטאט. די סוד פון משקה טו איך שוין פארשטיין, כ'האב עס מקבל געווען פונעם שיכור אליין. ווען א איד איז בשמחה אויפגעלייגט, דעמאלטס גאר הויעך דער מענטש ער שטייגט, גארנישט איז צו גרויס, גארנישט איז צו שווער, מיט שמחה קען מען דערגרייכן מער און מער, די כח פון שמחה ווערט קיינמאל קיינמאל אפגעשטעלט. דעמאלטס קען מען האבן די גאנצע וועלט.